Qhov no yog tom es tog ncauj ke los Moos Xoj los na. Sab tom no mas tseem heev tshaj sab tom thiab, kuv muab tsom ua EP 2 rau peb saib na, saib txuas ntxiv na. Cov av no yog cov los pem lub me nyuam kwj ha sab tom no los, los mus tsoo lub pob tw mees ces pob tw mees kuj ntsoog tag nrho li qhov nej pom rau no na. Tsheb tuaj muab dawj ntawm txoj kev tawm los mus ces zoo li no. Av no ces kuj yog heev tiag tiag na, ob sab no qhov txhub los mus ces siab txog 4 mev 5 mev li na. Pob tw mees ces ntsoog tag li qhov nej pom no. Heev tiag tiag na. Qhov no yog qhov los mus ntaus lub tsev no na, txhub lub tsev lub lab no, yog qhov heev tshaj plaws li lauj. Qhov no yog los pem lub me nyuam kwj ha me me pem no los xwb na. Los pem lub nyuam kwj ha me me no los rau ntawm no, los rau qhov no los mus ntaus lub lab npias no na. Lab npias ntsoog tag zoo li no na, ya tag li na. Ces kuv coj peb los tsom saib me me li no xwb na, pab hlub kawg nkaus na. Ua tsaug ntau na.